Je vous salue. Je vais vous expliquer tout à l'heure comment on peut être sauvé par la nature dans la forêt équatoriale. Si vous avez soif, Dieu a tout prévu. Suivez-moi, je vais vous montrer. Voilà cette liane. Si vous la reconnaissez dans la forêt équatoriale, si vous la reconnaissez, elle est pleine d'eau. C'est une source d'eau potable. Vous allez voir. Voyez-vous, lorsqu'on a coupé cette liane, voilà sa tige. Regardez comment l'eau coule. Depuis hier, regardez comment l'eau coule. Une eau potable. Voyez. Si vous êtes dans la forêt et que vous reconnaissez cette liane, vous ne pouvez pas mourir de soif. Un morceau, si on le coupe, un morceau de 1 mètre peut vous remplir 2 litres d'eau. Une eau bien potable. Merci.